بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه واستنى بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Nduma Naawuni dihi ti suhu, Nduma Naawuni zom ti nambɔɣu, Nduma Naawuni zom ti nambɔɣu, Nduma Naawuni chɛ ti zaa taya paŋ ti, Nduma Naawuni liri ti daa shili, Nduma Naawuni dihi ti ka nyuhi ti, Nduma Naawuni dihi ti nolɔri, Nduma Naawuni dihimi ti nolɔri, ti fabila zaasa Nduma Naawuni dihimi li, Nduma Naawuni dihi ti daa duɣanima, Naawuni dihimi ti daa duɣanima, Nduma Naawuni chɛli paŋ ti, Nduma Naawuni chɛli paŋ ti, Nduma Naawuni ti suhira, Naawuni dihi ti nolɔri, Nduma Naawuni dihi ti nolɔri, ibaada kam ti niŋdi goli ŋɔ ni Nduma Naawuni dihi li, Nduma Naawuni niŋ ti katari ni di dihibu, ti suri Nduma Naawuni ti ti banima n-ti manima daalifanima ba zaa daŋ kiyama ni musulinsi Naawuni zomba nambɔɣu, Nduma Naawuni chɛli bɛ taya paŋ ba, Naawuni chaɣ bɛ vuhi bɛ gbala puuni, Nduma Naawuni zomba nambɔɣu, Nduma Naawuni yɛligim bɛ gbala bɛ nini nyɛbu tariga. Ti daa suhi Nduma Naawuni ti ti ma bihi ban kam zaasa bo addu'a suhibu ti sani, Nduma Naawuni deem bɛ daa du'a, Nduma Naawuni deem bɛ daa du'a, dabisa ŋɔ maa dahili barika, Naawuni deem bɛ daa du'a, Nduma Naawuni wummi ti zaasa fabila, Naawuni wummi ti zaasa fabila ni ti ma aʒi ayi gba zaŋ o sɔŋsim na, jiŋli sɔŋsim, Nduma Naawuni ti ŋɔ di laada, Nduma Naawuni ti ŋɔ di laada, Nduma Naawuni ti ŋɔ di laada. La zaasa gba zaŋ jiŋli sɔŋsim na ni aʒiya yi bi zaŋ na nti ti jiŋli ka ti kpɛbisi di zaa paati. Nduma Naawuni tim ba di laada, Nduma Naawuni tim ba di laada, Naawuni zaŋ ti na m-bɔɣi o. A yi lihi zuŋɔ dabisili ŋɔ goli biɛɣu pishi m-bala bee biɛɣu pishi m-bala. Goli biɛɣu pishi m-bala. Ti daa suhirila n Duuma Naawuni o zaŋ ti nyɛviya m-pa nolɔri goli. N Duuma Naawuni mi di ŋmani Naawuni niŋ lala. Ka ti suhi n Duuma Naawuni o chaɣ ti nya di naabu. N Duuma Naawuni chaɣ ti nya di naabu. N Duuma Naawuni n-chɛ ka ti nya di naabu. Duuma Naawuni chaɣ ti nya goli ŋɔ naabu, ka chaɣ ti nya nolɔri zaɣ bɔbili yaha. Duuma Naawuni niŋ lala ti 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 mabia ni Afa Adam. Ti mini o m-bala jiŋli ŋɔ puuni to n tafsiri ŋɔ ni kuli pili n-ti a di sa suɣimi naai ka naai wum kuli maa. Di suɣimi naai ka ti naai wum kuli maa. Dabasa wum la tafsiri maa naabu nyaaŋa, man garibsa chɛla biɛla. Ni ti mini o m-bala jiŋli ŋɔ puuni saha kam, o bi naɣiri jiŋli ni. Amaa o bi nya goli maa, o bi nya zuŋɔ biɛɣu pishi maa gba ŋun bi nya li. Duba Naawuni chɛli o taali. Duba Naawuni chɛli o taali. Alazabilai zogbɛli man bono Alazabila o na bi chaŋ Maka. Naawuni chɛ o chaŋ Maka. O ŋaabu m-bala. Duba Naawuni chɛli o taali. Naawuni zom o nambɔɣu. O ni daa ʒiini jiŋli ŋɔ puuni ni shɛli maa. Laada kam din be di puuni ni bɛ naai niŋ li tabbati ti o gballi maa ni. Zuŋɔ dali ŋɔ maa zuɣu ka o daa kanna jiŋli maa, Qur'aan maa lebi shɛhira zaŋ ti o, ni bɛ Naawuni niŋ li lala zaŋ ti o, ni bɛ Naawuni niŋ lala zaŋ ti o, ni bɛ Naawuni zom o nambɔɣu, Naawuni zom o nambɔɣu, Naawuni zom o nambɔɣu. Suhila ka o sa kani maa. Lahabali ni kana shɛm. Hali o kuli dila saɣila n-naai ka kpuɣi Daalkur'aani karinda, ka naba Naawuni yɛli ni o ajali naami nimaani, ka naba Naawuni deegi o nyɛvili. A lihi Naawuni chaɣiri nyɛla bahindi suŋ m-bala. Naawuni chaɣiri nyɛla bahindi suŋ m-bala. Naba Naawuni chɛli o taali kpaŋ o. Naawuni zom o nambɔɣu. Ŋolo ŋɔ maa nyɛla teebu ti ti zaa naŋgban yini. Di nyɛla teebu ka nyɛ dabiɛm bini. A mi ti gba ni neei biɛɣu ti ni zibi yuŋ so bi mi li, so bi mi li. Naawuni zom ti nambɔɣu. Zuŋɔ noliri goli biɛɣu pishi m-bala. Naawuni yi saɣi, Naawuni yi saɣi zuŋɔ yuŋ ŋɔ bɛ kaali din pun puhiri jiŋli yuŋ jiŋli tam shɛli la n-yɛlila Salatu Tahajjud. Naawuni ni niŋ shɛba yiko, Naawuni o ni niŋ shɛba yiko bɛ kpaŋ maŋ ka bɛ chaŋ jiŋli ni. A ku tooi chaŋ jiŋli ni ka a ni puhi aduu tahajjud ka a puhiri maa. Laysa bi shart ni di nyɛla shee jiŋli puuni ka talahi n-nyɛli shee a puhi li jiŋli puuni. A yi puhi li jiŋli puuni zamaatu m-bala di viɛla. A mi lahi puhila a yiŋa aduu a kɔŋko a mini a paɣaba pa taali n-nyɛli. Ni ba Naawuni jɛma n-nyɛli, Wa mina al-layli fatahajjad bihi naafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Lala ka ni ba Naawuni yɛli ni sallallahu alayhi wa sallam balle dabisa ŋɔ maa puuni hali ti ni yɛn kpaŋsi shɛli pam bee musulinima ni tu ni bɛ kpaŋsi shɛli pam Dini n-nyɛ din nyɛ itikaafi niŋbu. Dini n-nyɛ itikaaf. Dama itikaafi ŋɔ maa di laɣimla di zaa. A yɛn be jiŋli puuni tahajjud gba yani di kpɛri di puuni. Dama a ni niŋdi a naafilanima, a ni karindi Kur'aani, adhikarinima a ni niŋda. Ka lahi puhi tahajjud maa pahi yaha. Anabi sallallahu alayhi wa sallam nudiri tuuli biɛɣu pia ka o daa kpe itikaafi. O ni kpe itikaafi maa biɛɣu pia maa yuun dali na ka o kpeli goli biɛɣu pi goli biɛɣu pishi maa. Yaani biɛɣu pin yini ka o piligi hali zaŋ chaŋ goli biɛɣu pishi dali. Dindali maa yuŋ maa ka nima Naawuni yɛl o, ka wahayi ka a ti yɛl o, A ni bɔri dabisi shɛli maa di bela biɛɣu pii bahigu maa puuni. Lala maa zuɣu ka o daa kpalim niŋdi li goli biɛɣu pii bahigu maa. Wa itikaafi din daa pili shɛm m-bala maa, sallallahu alayhi wa sallam. Di zuɣu ibaada n-nyɛli, m mali bukaata viɛnyɛla, daadam niŋ tafarrug ni ibaada, a yi yaa yiŋa, a chɛ a yiŋa ka kuli jiŋli ni nti gbɛri jiŋli maa puuni niŋdi itikaafi m-be di puuni. Di nyɛ itikaafi ŋɔ maa luzumul masjidi, di bi yaɣi lala a chaŋ ti niŋ tabbata jiŋli maa ni, di mi bi zala biɛɣu pii maa zaa, a ni tooi niŋ itikaafi daba ata, a ni tooi niŋ daba ayɔbu, a ni tooi niŋ bakɔi, nyin ni kuli ni tooi niŋ li shɛm. Bee ka a niŋ biɛɣu pii maa zaasa, a yi ko ni yiŋ shɛli tariga m-bala. A mi yi be di puuni, a bi lan miriti a paɣa yaha, a bee n-chaɣ a kuli ka labina. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuuna fil masaajidi, a bi lan niŋdi lala yaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ŋun daa be itikaafi puuni ka o paɣa Sofiya chaŋ ni o ti kaagi o jiŋli maa ni, nam o daa kaar o, bɛ daa kaar o, a paɣa n-tooi ka a ti kaagi a jiŋli maa ni, a zo n-tooi ka a ti kaagi a jiŋli maa ni, di wuhi ni a bi lee kpe so yɛla ni yaha. Dinni o ni daa ka a ti kaagi o ka yina. Ka munaafichinima ka bɛ naan baɣiya n-lihira ŋun lee kpe jiŋli maa ni maa, ŋuni ka Anabi biɛli yina maa, ŋun lee bala maa? Ka Anabi nya ba sallallahu alaihi wasallam ka naan yɛli ba, Ala risilikum, niŋ ya suɣuro, zanimiya, maamiya yimaŋa, innaha Safiyyatu bintu Huyay. N paɣa Sofiya m-bala. N paɣa Sofiya m-bala. Nyam nimaani tuhuma ka bɛ daa niŋ o shɛm maa. Anabi maŋmaŋ m-bala sallallahu alaihi wasallam. Bɛ kuli nyɛ ka paɣa chaŋ jiŋli maa ni maa, anabi mi m-be nimaani ŋun sani ka bɛ chaŋ ŋun lee bala. Ka anabi baŋ ni bɛ ni zaŋ shɛli niŋ bɛ suhuri ni, ka Yawɛ zanimiya m paɣa m-bala. M paɣa m-bala. A paɣa n-tooi kaag a, a yi niŋ li a niŋ itikaafi. A zo n-tooi kaag a, a niŋ itikaafi. Bɛ ni tooi tahi bindirigu ti ti a nimaani ka a di. Ni ba Naawuni niŋ ti di ka tari. Naawuni niŋ ti di ka tari. Naawuni niŋ ti di ka tari. Ti kpaŋ ti maŋa ti gba paɣisima Annabi sallallahu alaihi wasallama ka o daa niriba biɛla ata anahi ka yi gba be jiŋli maa puuni. Ban chani Umrah saha ŋɔ maa bɛ shɛba bee bɛ pam din ka bɛ niŋda, din ka bɛ niŋda bela jiŋli maa puuni Haram Makki mini Makka dini maa ni bɛ Naawuni ni niŋ yiko ka bɛ mali iko maa ka zaɣa be jiŋli maa ni maa ni daa mi shɛm. Ban kam niŋdi itikaafi di pa bɛ zaa, amaa bɛ muɣivom hal a ni tooi ʒi ni o be ni gba, domin jiŋli maa di malila bɛ booni li budroom bee bidroom ka ban booni li bɛ me jiŋ a ni nya jiŋli maa ni shɛm ŋɔ maa shɛli bela tiŋa ka a yɛn siɣi n-kpe nimaani. Di mi gba, din gba gilila jiŋli maa zaa. Di yɛlila nyɛla jiŋli maa zaa. Bɛ kuli niŋ li mi ka din gba nyɛ jiŋli, amaa ka zaa mili. Di baa bi kpe di puuni. A ku tooi baŋ lala n-nyɛli. Di malila kpɛbu shee. Di malila kpɛbu shee. Bɛ dii bi yoori li gba. Bɛ dii bi yoori li shee nolɔri ni. Din zooi shɛm m-bala. Bɛn itikaafinim maa ni ka bɛ kpɛra. Nimaani maa ka bɛ naan wɔligi li. Naawuni niŋ m mi ni yiko ka bɛ naan wɔligi li. Yaɣ shɛli beni di malila air condition nima. Yaɣ shɛli beni din ka. Pa shɛli daadama ka bɛ bɔndi bɛ din wula bɛ gu shɛm maa. Ban zɔri maasim, ban zɔri AC maa ka bɛ be lala yaɣili maa n-jɛmdi Naawuni. Di mi ni zaasa yula fiɛɣifiɛɣi n-yɛn ti ya yɛlli nimaani ka a sahi. Di gilila jiŋli maa zaa. Itikaafu niŋdiba maa pam ni ka bɛ be. Ni ka bɛ be. A di chaŋ mi ka nyin bɔhima di bi ʒe ka Naawuni yuwa ka bɛ yooli di saha ka a gba kpe nti nya. Ni ba Naawuni niŋmi ti yiko. Naawuni niŋ ti yiko. Naawuni dolisi nti to ti karim ma. In tusibka hasanatun tasu'hum wa in tusibka musibatun yaqulu qad akhadna amrana qad akhadna amrana min qablu wa yatawallaw wa hum farihun. Lab karim aya maa. In tusibka hasanatun tasu'hum wa in tusibka musibatun yaqulu qad Lala aya ŋɔ n-sa nyɛ ti ni sa piri shɛli sɔhila, In tusibka hasanatun tasuɣuhum, wa in tusibka sayyi'a. Wa in tusibka musibatun yaqulu qad akhadna amrana min qabl wa yatawallaw wa hum farihun. Tɔ! Nima Naawuni n yɛli sallallahu alaihi wasallam in tusibka hasanatun tasuhum di niŋ ka alkhairi di niŋ ka alkhairi din nyɛ nasara n yaaduma Naawuni sanna n paaga tasuhum tasuhum di yɛn niŋ ba la muɣisigu di yɛn biɛri ba mi alkhairi ka a yɛn yɛli di yɛn biɛri ba mi zaɣ viɛlli ka Naawuni yi ta di yɛn biɛri ba mi ban bani ka Naawuni yɛri maa munaafichi nim n bala wa in tusibka musiba di yɛn niŋ ka musiba n yi paaga zaɣ biɛɣu n bala Zaɣ biɛɣu m-bala, a ni nya ka bɛ naan yɛra, Kad akhazna amrana min qabl. Kad akhazna amrana min qablu. Wai hakika, ti niŋ pun gbaala ti maŋ ʒiya. Ti niŋ pun gbaala ti gbaabu ʒiya. Dini n-nyɛ ti ni bi chaŋ tɔbu maa ni maa, a bi ti ni be yiŋa bɛ maana ti yi di chaŋ nimaani ti zaa ka musiba maa ni yɛn paai. Dini n-nyɛ Gazuwatu Uhud ka naba Naawuni yɛri maa, Wa in tusibka musiba in tusibka musiba Musiba yi paag a, yi daa bi niŋ katari Uhudu tɔbu puuni, a ni nya ka bɛ naan yɛra, Qad akhazna amrana min qabl, ti na pun gbaala ti maŋa, ti na pun gbaala ti gbaabu, ayi, ti na bi chaŋ shɛli, ti ʒishee din nyɛ din bi paai tinim maa. Wayatawallaw wahum farihun, ka bɛ ŋmaligi kuli bɛ yinsi ka nyɛla ban niŋdi suhupiɛlli. Bɛ mo suhupiɛlli ka bɛ niŋda, ka bɛ niŋ suhupiɛlli daa musulinim lu tɔbu ni, ka bɛ niŋ suhupiɛlli musulinim lu tɔbu ni ka bɛ suhu paligi. Ka bɛ suhu ka di paligi. Alkur'aani n yɛri yɛtɔɣa n tiri sɔhilanima, zuŋɔnima ban ka di na yɛra, ban ka di na yɛra, ban ka di na yɛra. In tamsaskum hasana, di yi niŋ ka alkhairi ka di yi paaya, tasuhum, di nyɛla binshɛɣu din yɛn muɣisi ba, din yɛn muɣisi ba, alkhairi yi paaya, yafrahu biha, Bɛ yɛn niŋla suhupiɛlli. In tamsaskum hasanatun tasu'hum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha. Yafrahu biha. Bɛ yɛn niŋla suhupiɛlli. Di kpee m-bɔŋɔ, wa yatawallaw wa hum farihun. Yafrahu biha. Bɛ yɛn niŋla suhupiɛlli. Bɛ niŋ suhupiɛlli. A nyɛ ban munaafichinim maa Alkur'aani viibu gbuni pam ban lee ti n be suri shɛli puuni ŋɔ Suratu Tawba Bara'a Nisa'i puuni n Duuma Naawuni yɛli bɛ yɛtɔɣa nimaani. Wa inna minkum laman la yubatti'anna bɛ puuni yi puuni ni bɛ Naawuni yɛlila lala wa inna minkum ka Naawuni yɛli. Wa inna minkum laman la yubatti'anna fa in asabatkum musiba qala qad an'ama Allahu alayya idh lam akun ma'ahum shahida. Na'am, Naawuni ni wa inna minkum yi puuni, yi puuni, Naawuni bee ni wa minhum kpɛŋ ŋɔ, bɛla Naawuni ni wa wa minhum wa minhum kpɛŋ ŋɔ wa minkum ka Naawuni yɛli yi puuni ka di ŋmani Naawuni yɛrila yi mu'minnim puuni Bɔshɛɣu Naawuni yɛli lala, ka di yɛn yɛlila munaafichinim yɛtɔɣa. Nima Naawuni yɛlli mi, baŋdiba yɛliya, Alaa zaɣimihim. Naawuni yɛli li dolila bɛ ni tɛhira bɛ maŋ shɛm ni bɛ nyɛla mu'minnima. Wa inna minkum laman layubatti'anna. I puuni shɛba beni a Ni nimmoo, bɛ nyɛla ninvuɣ shɛba ban nyɛ tɔbu maa puuni chandi din niŋ shɛba timsim bɛ yibina, di niŋ timsim bɛ yibina, di niŋ viɛnyɛliŋ bɛ yibina, bɛ bi yina. Bɛ ni bi yina maa, di yi niŋ ka Naawuni ti n ya nasara, bɛ yɛrila wula? Kad an'ama Allahu alayya. Di yi niŋ ka numa Naawuni ti n ya musiiba shɛli. Di yi niŋ ka musiiba yi paaya, Wummi o yɛtɔɣ shɛli. Ni'ima m-bala, Kad an'ama Allahu alayya, wai ma ŋuna Naawuni niŋ ma ni'ima, dama o ka din ni. Idh lam akun ma'ahum shahida. Iin, o ka din ni, o ka tɔbu maa ni, niriba maa ni kpi ka ŋun bi kpi maa, an'ama Allahu alayya, wai Naawuni o niŋ ma ni'ima. Bimaana man nyɛ zuɣusuŋ, dama n yi di beni tɔbu maa puuni, n gba naan tooi kpahim di puuni. Di zuɣu n ni bi kpi maa, an'ama Allahu alayya. A nya aya ŋɔ maa? Lala aya ŋɔ karim dibayi, karim dibayi ka ti yɛn karim di puuni. In tusibka hasanatun tasuhum. Lala aya ŋɔ maa karim dibayi ka ti yɛn karim di puuni. Tuuli tuuli Alaihi sallallahu alaihi wasallam ka Naawuni yɛli maa wa in tusibka musiba bebo la ka Naawuni yɛli Di yi niŋ ka musiba yi paaga, musiba yi paaga, bɛ yɛn yɛli shɛm m-bala, Kad akhazna amrana min qablu, ai, ti na pun gbaala ti maŋa, ti pun gbaala ti maŋa, ihi, wai o kuli niŋdi maa, chɛlo. Ka ti shiri nya o, ka bɛ naan yɛli, Ai, ti ni daa pun baŋ ni lala n-yɛn nyɛ li, bɛ yi ti mali noli lala, bɛ yi ti mali noli lala, ti ni mi ni lala n-yɛn nyɛ li. Suhupiɛlli ni m-bala bɛ suhu m-paligi maa. Kaman yi kpi zuŋɔ shɛb ni yɛli lala o, bee bɛ ku yɛli, bɛ yɛli, bɛ yɛli, o pun yɛri pam, o noli maa yaɣiya, bɛ yɛli, bɛ yɛli. dila fali. Bi yɛli n dila fali. N dila annabawa fali. Bi yɛlimi ka chaŋ. Bɛ bi bɛni. Bi yɛlimi ka chaŋ. A yi yɛli a ni chaŋ, a yi bi yɛli a yɛn chaŋmi. A yɛli a ni kpi, a bi yɛli a ni kpi. A bi yɛli a ni kpi. Ti yaa fara kpiya, a fa yisila bɛli na n chɛ o taali. O yɛli o mi chaŋya. Pa yɛli o mi n ku o. Pa yɛli o n ku o. Pa so mi n ku o. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون تدافر أتيا Naawuni chɛla o taali Naawuni yɛligu n ku o innaka mayitun wa innahum mayitun dini n ku o dini n ku o zuɣupiɛlli ka so ŋun yɛn niŋ so kpibu zuɣu suhupiɛlli ka so ŋun yɛn niŋ so khasaara zuɣu buɣum di so puu ka nyɛ so paligi so bia kpiya ka so paligi so paɣa kpiya ka so paligi ala ayi asas ala ayi asas eh pɔi Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala o daa malila o zabiri kpee lala nira maa je Ibn Taymiyyah yɛlli ti paai tariga ka Ibn Taymiyyah mi ni zaɣila je o yɛlli ka o mi zaɣila o je yɛlli pa shɛli adiini zuɣu amaa ka nyɛ musulmi o ni daa kani ka bi sɔɣo di niŋla daba ayi ka lahabali paai Ibn Taymiyyah so ka ti yɛli o yaan imam o yɛn puŋ a vuhiya a doo la kpiya ŋuni o yaa dimla ŋuni zaɣila la ŋuni ni subhanallah al-muslim akhul muslim ayi pan dim bala yabi so yabi le so ka o bo gballi ŋɔ shee n chaŋ ti niŋ aduwa to ka chaŋ lala niri ŋɔ yiŋa n ti yɛli o paɣaba ni o bihi Wei zuŋɔ dabisili ŋɔ, antum minni bi manzilati abikum. Zuŋɔ dabisili ŋɔ, man leei yi ba. N leei yi ba. Kam ni kam ka yi bɔra yin kama na n sani. Qalbun safi. Qalbun safi. Suhu shɛli daɣiri ni kani m-bala. Adiini bɔri so shɛli m-bala ka di mi Naawuni dahi maa kpee ka a suhu paligi. N ku tooi ni chɛfiri n-nya a, amaa munaafichi daalaama m-bala. Naawuni dahi maa kpee a musulin kpee ka a suhu paligi, a bi mali. Amaa ti labimi na biɛlifu. Ni ba Naawuni ni yeli aya maa, Wa in tusibika musiba, musiba yi paaga, musiba di yi paaga, ŋɔ maa ni wuhiri shɛli yaa, An sallallahu alaihi wasallam ashee musiba din tooi paagi o fa, ashee musiba din tooi paagi o fa. Din tooi paagi o fa. Lala ka niŋ ni o yɛli ma, ni o yɛli ma, ayi din tooi paagi o, din tooi paagi o ka di pa annabawa ni shɛm. Walaw kuntu a'lamu al-ghayba lastakthartu min al-khayri wa ma massaniya as-su. Wama massaniya suu n yi di mi din sɔɣi n dalihiri na n zooi n N daalihiri naan zooi. Wa maa massaniya suu, zaɣ biɛɣu mi di naan ku nya ma. Amaa m bi mi din sɔɣi. O ni mi din sɔɣi ka mi ni di kanna, o naan baŋ o yɛn niŋ wula, o ni yɛn mali baɣili shɛm. O naan baŋ. Amaa o kali, o kali mabi musulimi lala musiiba ŋɔ maa nima Naawuni o dahimbu m-bala. Dindini kuli paagi a daanab maa, a gba mali n-shili. A gba mali n-shili. A gba mali n-shili. Dunia darul ibtila. Dunia darul bala. Dunia darul imtihan. Alladhi khalaqa al-mawta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Nuba Naawuni n-nam kpibu ka nam biɛhigu ti kpira ka shɛli beni. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Naawuni ni o niŋ lala ŋɔ maa ni o dahim ti n-nyɛ ti puuni ŋun yɛn viɛligi ŋɔ tuma. Zaɣila maa ni kpi ŋɔ maa wula ka di yɛn kana? Ŋun zuɣu ni ka di kanna? Ŋun zuɣu ni ka di kanna? Di yi yili ŋɔ maa, yili din ni ka di kpɛra, yili din ni ka di yɛn kpe. Zaɣila paɣa ni kani ka di niŋ a nyaɣisim maa, ŋun paɣa n-lan yɛn doli. Ŋun paɣa n-yɛn doli. O bia n-kani, o jaangbee, o bi kpiɔŋ, ŋun kul lihir o, ka Naawuni deeg o, ka yi di zaŋ niŋ yim. Yi niŋ yim maa, yɛri yɛn doli yaha, yɛri yɛn doli yaha. Ibtila n-nyɛ li, ibtila n-nyɛ li. Naawuni nama mi ŋun Naawuni o dahima, o dahima. Ni bɛ Naawuni nama mi ni o dahima. Dunia zaa walahi dahima n-nyɛ li. Din daa paagi anabi maa, din paai sokam zaa sa. Anabi ni nyɛ shɛŋa maa, sokam ni nyɛ li. Ni bɛ Naawuni dahimma annabawanima, dama din kpem kpɛma, dama din kpem kpɛma, din bi paai ti niŋ shɛba, din bi paai ti shɛba, dama kara ka Naawuni niŋ daŋ ŋun Naawuni daa annabawanima. Amaa bɛ zaa baabaato Anabi sallallahu alaihi wasallam dahima din nyɛ din gari sokam dahimbu. A mi Naawuni ni kuli pili o nama ka o nyɛla bo kpibiga. Ka o nyɛla kpibiga. Ka o nyɛla kpibiga. Wallahi dahima m-bala. Dahima m-bala. O bela o ma puli ni ka o ba kani. O daa o nini bi neei o ba. O daa bi mi o ba. O daa bi mi o. O ba kani ka bi na bi dɔɣ o. Ka bi na bi dɔɣ o. O yuma ayɔbu puuni ka o ma gba ŋmaligi. 6 years. Ka o ma gba ŋmaligi. Ka o ŋmaligi o yuma anii ka o yaba jadduhu Abdulmutalib ka o ŋmaligi ban daa tabo maa m-bala ka o ŋmaligi yatiim m-bala kpibu zaa m-bala kpibu zaa m-bala ba kani o ma kani o yaba o lan kani O lan kani ninvuɣ kpɛma maa m-bala, ya bɛn zaandi ba zaani, o kani anabi o nyɛvili puuni o bihi zaa ŋuni n-sɔɣi ba gbaai yi Fatima kɔŋko ka bɛ kpi, ka dahimbu m-bala. Ka dahimbu m-bala. A dɔɣirimi ka bɛ kpira, teemi a Daanabi yɛli, Sallallahu alaihi wasallam. A dɔɣirimi ka bɛ zaanda, teemi a Daanabi yɛli, Sallallahu alaihi wasallam. Ka bɛ kpi. O pa Khadija, o kpimi ka o sɔɣ o. Ka dahimba m-bala. Dama balibu kam ni ban daa zaŋ dahim sallallahu alaihi wasallama. Amili aya ŋɔ maa ni ba Naawuni ni yɛli ni in tusibka hasanatun tasuhum wa in tusibka musiba yaqulu qad akhazna amrana min qablu wa yatawallaw wa hum farihun. Lala aya ŋɔ maa mabia ni ba Naawuni bɔri ni o yihi daɣ shɛli daɣiri din be ban lala ninvuɣ biɛri ŋɔ maa suhu ni maa. Ninvuɣ biɛri maa, munaafichinim maa, di ka Naawuni yiri wuhiri ti maa. M mi yɛliya sahakam, al-ibratu bi umumi lafzin, bi umum lafz. Naawuni yɛli yɛtɔɣili, Naawuni yɛli yɛtɔɣa Kur'aani puuni, di gbaarila ti zaasa, ka bɛ siɣisili na shɛli zuɣu maa kɔŋko n-nyɛ li, pa di kɔŋko n-nyɛ li, balee nifaq, balee munaafinchi adiini ŋɔ puuni, balee dina. Mabia, a daadiini musulinsi. Yɛtɔɣ biɛri puuni, shiriku nyaaŋa, shiriku nyaaŋa, munaafinchi ka nima Naawuni je. Nifaak ka nima Naawuni ku zaɣisi. Nifaak ka Naawuni zaɣisi. Mabia, a nima Naawuni yɛli aaya ŋɔ maa. Lihimi yɛtɔɣ shɛli din nyɛ din be di puuni, A Duuma Naawuni yumi a yi nyɛ musulimi ka n nyɛ musulimi, ti zaa mu'minnima, ti zaa mu'minnima, adiini ni bɔri shɛli, a suhupiɛlli di nyɛla n suhupiɛlli, a suhugarigu di nyɛla n suhugarigu. Al-mu'min lil-mu'mini kal-bunyani yashuddu ba'duhu ba'da. Mu'mini mini o mu'min kpee bɛ ŋmanila mii zaɣ yini, di ŋmanila mii zaɣ yini, mii zaɣ yini. Mii zaɣ yini di bi waligiri taba bee ko bulɔk ŋɔ tam n kpuɣi ŋɔ tam bee tandi ŋɔ tam n kpuɣi ŋɔ la ŋɔ tam dini n nyɛ nya lala ka adiini ŋun yɛriya maa a ka shɛli ka n bɛ shɛli a ka shɛli ka n bɛ shɛli ti zaa nyɛla yim Ti zaa nyɛla yim. Ti zaa nyɛla muminnima. Ti yum taba Naawuni zuɣu. Ti yum taba Naawuni zuɣu. Ti di je taba. Ti di zaɣisi taba. Chaɣimi bia, o yɛ suhupiɛlli ka a niŋ suhupiɛlli. O suhu garigu ka di nyɛ a suhu garigu. Mathalu lmuminina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali ljasadi lwahid idha ishtaka minhu udwun tadaa lahu sairu ljasadi bisahari walhumma. Adiini bɔri shɛm m-bala maa. Anabi ni yɛli shɛli m-bala maa. Mabia wummi viɛnyɛliŋga. Masalul mu'minin, mu'minnima bɛ ni ŋmani shɛm, mu'minnima bɛ ni ŋmani shɛm, fi tawaddihim, bɛ tab yurilim puuni, wa tarahumihim, ni bɛ nambɔɣu ni taba, wa ta'atufihim, bɛ baligi ti taba, kamasalil jasadil wahid. Bɛ ŋmanila niŋgbun zaɣ yini. Di ŋmanila niŋgbun yino. Idha ishtaka minhu udwun, di yi niŋ ka niŋgbuna puuni kɔbituɣ yini ka di ŋme kuŋa, ka di gbaai dɔro, ka shɛli niŋ li, susaɣiŋgu paali, o ni nyɛ shɛli paali, tadaa lahu sa'iru l-jasadi bi-sahari wal-humma, niŋgbuna maa zaa sa bɛ yɛn suri aduwa shɛli tiri o m-bala, bɛ yɛn bɔri shɛli m-bala, bɛ yɛn galila gom sɔŋɔ ti zaa gɔgaligi m-bala, zaɣila bi gbihira ti zaa bi gbihira, o bi gbihira ti ku tooi gbihi, ti ku tooi gbihi, yi ma bia m-bala, yi mumin kpee m-bala, yi musulin kpee m-bala. Ka bɛ leei tahili, ka bɛ leei tahili ti yi karini Kur'aani ka ti ni karini ŋɔ maa, a hankali yi be karim maa puuni ka a mali tɛhi waɣila ka teeri tɛha maa n-lihiri yi ʒilɛli puuni, a ni bɔhi a maŋa ni bɔri ti niŋdi maa. A ni bɔhi a maŋa bɔri ti niŋdi maa. Alkur'aani di pun yɛlimi, Alkur'aani di pun yɛli bambɔŋɔ maa yɛtɔɣa, Wai tahsabuhum jami'an, a yɛn nya ba mi ka chɛ ni zaɣ yiɣisi n-nya ba, wa kulubuhum shatta, ka suhuri maa ka di wali, ka di wali, ka di wali. Bɔhisi niŋdi maa, a ma bia m-bala, a bi suhu kpee m-bala, ka Naawuni ti a o dama na o zuɣu, ka di niŋ nyin nyaɣisim, ka di niŋ nyin nyaɣisim, o suhu saɣinya, ka di niŋ nyin nyaɣisim. Bɔhabɔra, bɔhabɔ di puuni. A mali zuɣu suŋ mumini nyaa musulin baŋ ni nyaa bɛ a bun Kur'an ni yɛli maa a Kur'an ni yɛli maa in tamsaskum hasana tasu'uhum tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'a yafrahu biha alkhairi yi paaya di bɛro mi alkhairi yi paaya di bɛro mi susaŋɔ yi paaya ka o niŋ suhupiɛlli abba abba ŋuna ŋɔ di bi do polo ni yaɣi Di bi shɛli ŋun mina ti bela yili yini, ti bela yili yini kaman n je din yɛn muɣisi ma ka n suhu piɛla. N suhu saɣiŋgu ka di nyɛ a suhupiɛlli. Mumini nyaa Munafiki o daalaama m-bala. وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا إِنَّ اللَّهَ بِمَا يَعْمَلُونَ مُحِيطٌ. Ŋun mali nifaaki o daalaama m-bala. O daalaama m-bala. Zomi Naawuni. Alkur'aani bee n-chɛ karimbu ila an takuma sa'a bayani bee n-chɛ niŋbu ila an takuma sa'a di bee n-chɛ di bee n-chɛ wula ka ti yɛn be lala wula ka ti yɛn be lala ka ti ʒiya gura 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 bɔzuɣu Bɔzuɣu? Bɔzuɣu? Ba lee ti Ghana. Ba lee ti Ghana. Ba yɛn ni bɛ nyɛla sunnanima. Bɛ nyɛla sunnanima. Sunna maa biya. Lala ka sunna ka di wuhi. Lala ka sunna ka di wuhi. Ti ʒiya group group zaɣila ni m-bɔŋɔ zaɣila ni m-bɔŋɔ sunna m-bala sunna m-bala wallahi ka sunna m-bala sunna bi wuhi a lala munafiki tali n-nyɛli nifaki n-nyɛli nifaki n-nyɛli wula ka di yɛn nyɛ lala ka di dɔɣi duŋ ka di dɔɣi duŋ ka duŋ maa ni di ku naai ni di ku naai n daa yɛn lihi yuun la tafsiri naabu dalla n daa yɛli di kpee Lala mi ka n na yɛra, Ti ni ʒiya ŋɔ maa, sokam mali o ni puhiri jiŋli tahim shɛli bɛ o. Zaɣinim taai m-bɔŋɔ, zaɣinim taai m-bɔŋɔ, a malila jiŋli, a sula jiŋli. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawkuta. Naawuni n-ti li, Anabi n-ti li. Anabi n-wuhi saha, anabi n-wuhi jiŋli saha, ti ku tooi laɣim, ti ku tooi laɣim n-gbaai saha yini. Bɔzuɣu, bɔzuɣu, bɔzuɣu ti zom dabiɛm. Wa'tasimu bihablillahi jami'a. Naam. Wala tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'allafa bayna qulubikum. Naam. Fa'asbahtum bini'matihi ikhwana. To. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa'anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Aya ŋɔ maa chɛ ka n yɛn labi nyaaŋa biɛla so n Duuma Naawuni, Naawuni laɣimmi ti, n Duuma Naawuni malim ti. Ni ba Naawuni mali musulinima, Naawuni laɣim ti zaɣ yini. O teemi la aaya, ni ba Naawuni yɛn ni ti laɣim gbaai Naawuni daadiini maa zaɣ yini, ka lee yɛli shɛli, Wadhkuruu idh kuntum a'daa'a fa'allafa. Ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa'an fa'allafa bayna qulubikum. N teeya, wadhkuruu ni'matallahi alaykum, bala ka Naawuni yɛli maa, bala m-bala, Aws ni Khazraj. A nya Aws ni Khazraj maa yaa dokuri yino bihi n-daa bala bee yaankuri yino bihi n-daa bala. Bɛ daa nyɛla Banu, Banul Aws, Banul Aws bun Haritha bun Tha'laba. Bambɔŋɔ gba ka bɛ nyɛ Banu Khazraj bun Haritha bun Tha'laba. Di bi woligi ninvuɣ yinsi m-bala. Ninvuɣ yinsi ka bɛ kpe taba ni n-nyɛ tɔbu n-nyɛ zabili pɔi ka Anabi na bi kana sallallahu alaihi wasallam yuun gbaliŋ. Yuun gbaliŋ Awusu o ku nyɛ Khazraj nini, Khazraj ku nyɛ Awusu nini zabili nagbani kpeeni tɔbu ka nima Naawuni ti mali ba ka Naawuni zaŋ Anabi sallallahu alaihi wasallam mali ba ka teei ba Udhkuru ni'matallahi alaykum teemiya Naawuni ŋɔ niŋ ya ni'ima shɛli la idh kuntum a'da'an. Yin daa nyɛ dimbi ni tam la, fa'allafa bayna kulubikum, ka nima Naawuni laɣim yi suhuri. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan wa kuntum ala shafa hufratin min an-nari fa anqadhakum minha. Fa anqadhakum minha. Lihimiya Naawuni daa niŋ ba shɛm maa. Naawuni daa laɣim ba maa. Naawuni tooi laɣim ti gba. O tooi laɣim ti gba. Naawuni laɣimmi ti. O tooi laɣim ti. O tooi laɣim ti. Hali a yi je Naawuni laɣimmi ti. Dama so bɛ ŋun je ŋun je ni laɣim o bo ni o ni nyaa n bi bo ni min ba mali haraka ka a mini ba ni yɛn mali haraka a mini ba nima di paai ma bihi musulin nima di ŋuna n kpɛla cheechi di ŋuna n kpɛla cheechi an kpɛla cheechi musulin maa ni ku laɣim mumin maa ni ku laɣim shee ŋuni shee ŋuni إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون دما أنا مؤمن من يتي مؤمن من يا إلى مؤمن ما مؤمن وما إلى ما به الترى ما به الترى يا فأصلحوا بين أخويكم ملية تبسنسوني mali ya tab sunsuuni galima n biɛni mali ya taba nyaayibo n biɛni mali ya taba so n bi ʒɛ dɛdɛ malimi o zali so n jɛ maligu malimi o zali mumini ka Naawuni yɛri ma anabi sallallahu alaihi wasallam o yɛliya وإن الله يرضى لكم ثلاثا ويسخط لكم يسخط عليكم ثلاثا وإنما نعوني ونو يلا تيدا تيا كجسل نغيا يلا تزو يلا تا كان ونو يلا تيا يرضى لكم أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا Jɛmmiya Naawuni, di bonya kpee pahi Naawuni zuɣu. Wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, dina pahiri ayi. Ka laɣim n gbaai Naawuni daadiini ŋɔ nu yini, nu yini, haba, nu yini, wa la tafarraqu, di waliya taba. Di waliya taba, yinim mu'minnima, di waliya taba. Di woliya taba ni zaŋa ni m-bala, zaŋa ni m-bala ka di ka di pahibu adiini m-bala, adiini m-bala. Shɛba ti yɛ Saudiya, di yɛ Saudiya, di yɛ Duwal Arabiya, Khalij, lihima, lihi yɛ bɛ ni be shɛm. Bɛ jiŋa poobu saha yini ka mooni jiŋli. Saha yini ka mooni jiŋli. Wula ka yi wandi moonda? Bɛ moo moonda kurigi yini m-puhi 115. Daadaa nim maa ban na puhiri la lala. 115 ka shɛba moondi shɛba moondi di 12:30 m-puhi bɛ ni bɔri tam shɛli. Ka shɛba moli ka zaa bɛ ni boli tam shɛli ka di ʒiya di shɛba shɛba n na mooni maa boli ba bali n-nyɛ shɛba bali n-nyɛ shɛba ka bi suli ni maa gbaai zaɣ yini gbaai zaɣ yini nyɛma ti yɛn lo noli din ŋuna din ku tooi niŋ ka ti gbaai noli dahi yini dunia zaa din ku tooi niŋ hali ti yi bɔri din bɛ niŋ din ku niŋ mɛri niŋ din ku niŋ din ku niŋ ti na eh eh di ku niŋ eh na eh A larigiya. Abdullahi ibn Abbas o mini Kurayb ba hadithi di ko saɣi ti ti ni ti baŋ ka dama din ko niŋ din ko niŋ din ko niŋ din ko niŋ Kurayb ni chaŋ Sham n-ti nya goli Alizumma Kamani di yɛn ni mi nyɛ goli bindali Asabiri, ka o labina ti yɛl o, Ti ni daa nyɛla goli Alizumma. Ŋɔ ya, a ti ni nyɛla goli la Asabiri. Ŋɔ ya, ai, ti daa nya o ka nya o Alizumma, ka Muawiya ka o nya o Alizumma maa. Ŋɔ ya, ii, ti ni nya o la Asabiri. Ŋɔ yɛl o, Ka daa Muawiya nyabu. Ni ti zaa nyabu maa di bi saɣi taa ŋun yɛn iin hakada amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi wal hadithu sahih sahabi nim n daa bala maa ka di pun miligi di di saha maa a ni tooi mali li zali m bɔri ni yɛli ni dunia ŋɔ maa Pa ti zaa n-gbaai noli alahichi maa o, yi mi la? Eh? Iin, ka ti zaa. Ka daa bi ka noli. Bɛ ni bi doli ti lo maa, bɛ ka noli. Chɛ a ni yɛli las, ka ayi maa na bi naai. N daa chaŋla Darul Ifta, Dar al-Ifta, Saudiya zaa. Luɣ shɛli bɛ ni deeri bɛ fatawanima, bɛ fatawanima lala ɔfisi karili maa, a mi din gari palimɛnti ŋɔ gba, ka n chaŋ nimaani m maŋmaŋ n-daa chaŋ n-sabi gbaŋ nti yɛli ba yi ti malila mushikila ti ya. Shɛba dolila Saudiya nim lɔra ka shɛba bi doli Saudiya nim lɔra shee bi yɛn nyabu. M bɔrila fatwa rasmiyan. M bɔrila fatwa ka zaŋ gbaŋ maa tiba. Ashee shɛ booni kpɛ maa ka ban tiri la fatawa. Mati nim fita na ŋɔ ŋuna ŋuna m maani Peugeot, m maani Nissan, m maani combine, m maani grader, m maani kam fita yino maa. Yo. Lala afa nim yɛn ti gba kpɛhi o fikihi paɣa shɛba yɛltɔɣa ŋuni yɛn tiri fatawa aliwalla ŋuna paɣa yi zaŋ bahi ŋuna dɔɣiri ka di kpira ŋuna binshɛɣu kam ŋuna amaa ban ban mina zaɣa nim n tiri bini bo fasara di fatawa ni chaŋ ka bi yɛma ni ka kpɛŋ ŋɔ ka bi tiri laa fatawa ni n kpɛm ɔfisi ŋɔ ni ka n kpɛ nimaani Ka bɛ yɛli ma, Yaa wee ti pun niŋ di bahisi nima, ti bee n-ti a wahala, a ni nya karimbihi ŋɔ kam na, ka bɛ yihi faali na n-yihi gbana maa tima, n-yihi li tima, ka yɛli ni lihi ma, Fatawa maa m-bɔŋɔ, So m-be America n-nyɛ Saudi, Saudian n-nyɛ o, Saudi n-nyɛ o, ka o be America tumdi tuma, ka goli yi Saudiya ka bi yi America, ka o call ba bɔhi ba. Bee ni goli yi Saudiya ti niŋ bi nya ti ni tooi looi ka bi boho Saudiya niri n-nya amaa ka Saudiya ti ni ʒiya ŋɔ doli America nima doli America nima doli America nima Pakistan ka so be nimaani n tumdi tuma ka nyɛ Saudi the same answer ka bi tooi Doliba, yi malila Markaz Islami cham ti bɔhi ba bɛ yɛla a shɛli ka a doli li, ti ni o kani. Saudiya na ʒi n-yɛli so doli ti lo noli m-po Naawuni ŋɔ ʒi n-yɛli so. Bɛ na ʒi n-ti fatawa. Ma pɔhim so ka yɛri li maa, bɛ ʒi n-ti fatawa. Ŋun mi nyɛ ka lahi bi tooi beni ŋun yɛli ma. A yi yɛli ka n nyɛ ka di yɛlimaŋli ni lan labina nti yɛli n niŋ mistake ni yɛli li, amaa man na bi nya ka bɛ yɛli doliya ti lɔlɔli. Qatar m-miri Saudiya ŋɔ, Qatar yi nya goli, Saudiya bɛ n-deei li. Ya bɛ n-deei Saudiya mini Qatar di nyɛla kpɛni Kumasi laasabu. Kpɛni kpɛni kuli nyɛ Qatar ni Saudiya. A yɛn chaŋ Qatar, a yɛn chaŋ Saudiya ka di nyɛ a bela Qatar ka yɛn kpe nimaani n ti a 2 hours a yɛn kpela Saudiya 2 hours. Eh? Ka plane, loori, boda, Abu Samra. Abu Samra kpɛli kpɛ n-nyɛli kpɛli Kintampo ka bɛ be Saudiya. Amaa yɛm ku deei bɛ dolila bɛ yɛn nya bɛ ʒini deei so yɛltɔɣa. Di zuɣu bɛ gba ku tooi yɛli ti deemi shɛba bɛ bi yɛli gba n kpɛla yɛla ni maa gba. Karimma. Dama Naawuni di yɛn ti suhigu, dama Naawuni zaŋ ti na m-bɔɣi, Naawuni niŋ ti katari ti ni yɛ shɛli ka di niŋ didi, dama Naawuni zaŋ ti mizaannim puuni ti ni yɛ shɛli ziŋ, dama Naawuni chɛli paŋ ti, dama Naawuni chɛli paŋ ti daadam zilli sarigira ti ni yɛ shɛli sarigi, dama Naawuni chɛli paŋ ti, dama Naawuni chɛli paŋ ti, dama Naawuni zaŋ ti na m-bɔɣi, Naawuni niŋ ti katari, Naawuni zaŋ ti na m-bɔɣi ni ti ti zama. Di daa ŋme molo ti malila musaabaka din nyɛ Arba'una Nawawiya n-ti a biɛɣu ni sa bala maa insha Allahu ta'ala. Di lan pahi nyɛla so ni o pihila chinchina di mi ŋɔ niŋ dibaayi o sani o na bi nyɛ chinchina maa lana. O zuŋ a kaya ka man overtake m ma ni lɔri yɛtɔɣa m-bala o. Ni Alaamisi man mi la zuŋ alaaba o. M mi la zuŋ alaaba. Tɔ! Kullun yadda'i sila bi Layla. Nima Naawuni di n-ti suhigu, Naawuni zom ti na m-bɔɣi wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.